Kum no perolog bero sa shisen pat ngapriang sungai pi syakani ke channel jonga khasi terka. To mentas nging nya shat na da une jingbam ubabang bat ubasuk bha da uruti. Baik ngadon uni uruti tam em kom tu tinggi nya shat na une jingbam mo. Uni uruti ngala sai dok tu ke ban sai na sai em sugrain no kini kan. Beli. Tadala adem nang ta pade ya utu ba brown ru bana side utu ru ngan grind utu ngan pendan kam bread crumb sapai mo kumnungan le te uni pada uphan ngadon arteli ubangal adep phan te sa shukrut kumni de ban long ni bhau phan umde ban shu le ro kum tu de ban penni bha uni uphan pade ngan ai ha utu uruti ba ngila adep grind utu bali mo umde tu ba brown sai wei piat bahya sai lang bu samken ru kat ba phi bam san te phila ban ai du ba sau ru long hi ne da uba jerngam ru te ai lang bu niu dhania ai khambon mo tu sla dhania sabe sakam lu sa ai lang ba tu jira powder asting sama jira powder sa ai lang ba u chat masala pade ngi di ban ai sa ai lang uni samken powder chili powder sakhle baha han bakandala long baha la milai baha adam lang tepeding in sai bu no hasai chue kania hakan ka bul ngan ai asmoit moida ngala khle lang bat ko te sakhle baha ngan batai kumnu hadu bakandala long pe kumni mni bakan long ben pelat nestang pelat Tementang ini nasib da kumni mo kan kam itenat bat kan long crispy bah uni pada maida bangila ada ben krea sa shudip shua kum tu sa ai ha uni bread crumb par bangi khle pat ha uni bread crumb kakti jongi ka de ban rkhyang mo inde bakan chi endre te kan sadam bit pade kini ngala dem Pila ban pen crash wa kini sa shu store pa fridge ru. Haga por ba pi ko shet pada shu sei sa shu sedi to shi phang la dam. Kani company ngala da pen klun te sa deep fry no pada kan. Te sa pen phai phang mom wat shu e be shiliang de ban pen khi ben. Makanum ing shapo. Adam nang tu pen sa pen phai sa shiliang kumni pen kelabi kum to shphang namar belai kan di company ang kade ka baklui am yo ka ing pade tingnya weng no mo ngan sa pen I kum no ka jing shran jong kane khublai shibun ba fila ipai ikani ka video ngobha like subscribe but share